Дзӕуджыхъӕуы ӕрымысыдысты ирон фыссынады бындурӕвӕрӕг Гӕбӕраты Гъуызарты Иуанейы. Ацы бон 1825 фыццӕгӕм азы рацыд Иуанейы арӕзт дамгъуат ирон ӕвзагыл. Мадзаларазӕг ахуырадон центр «Эрудит» сбастой йӕ чиныджы рауагъды 200 азы юбилеймӕ. Центры ахуырдзаутӕ ирон фыссӕджы номыл ӕвӕрд цыртдзӕвӕнмӕ бахастой дидинджытӕ. Радзырдтой Гъуызарты Иуане ирон ӕвзагмӕ цы егъау ӕвӕрӕн бахаста, уый тыххӕй. Райдайӕн къласы сывӕллӕттӕн фыста абетӕ, сарӕзта алфавит, фӕкуыста Душеты скъолайы ӕмӕ цыдӕриддӕр мызд иста, уыдон уыдонӕй ӕххуыс кодта йе скъоладзаутӕн ӕмӕ ирон адӕмӕн, мӕгуыр ирон адӕмӕн, кӕд йӕхӕдӕг ахӕм хъӕздыг лӕг нӕ уыди, уӕддӕр. Ӕмӕ йӕ уыцы царды цаутӕ тынг банкъардтой сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ. Ӕмӕ сын равдыстам интернеты хъацӕнтӕй, цавӕр уыди уыцы алфавит, цавӕр рӕстӕджы фыст уыди. Дарддӕр сын радзырдтам, Ӕгъуызаты Иоанне уыди тӕлмацгӕнӕг ӕмӕ ратӕлмац кодта ирон ӕвзагмӕ тынг бирӕ дины чингуытӕ.